J I Kathar nangkejapon kemanghu kachinine apotsi nelitum ta dun katha dun chiklo lo. Ephrang chikidun dut si hadak tangte chaklo sapi. Amatsi non abang ke ro chokche kachobai. Amatsi nelitum a-president abang ke amatsi nelitum ta president pensi aphrang ta nelitum ta pen rok ke. Amatsi non ta alangli kapu abang ke amatsi nelitum ta ko non ta alangli pensi pen rok ko abang ke ji pensi nelitum chingvai pensi abang sa. Amatsi nelitum abang ke hadak methang adim si Kanthe ano, amatsi nelitum amatsi sar aphan si choningri lo, pen monit abang ke nelitum penap pen starting ko methang constituency along kechingluji aphan he sa. Borpung ta nelitum chedam nangkokpo, Jengong ta nelitum chedam nangkokpo, nelitum si la non abang ke non kedamtang keremtang a-PS an abang ke non nelitum kepahai thuji aphan si non nelitum jordar nangkren nangkok si nelitum kadokave chingvai lo. Kadokave aphan kerem a-PS an along abang nelitum kepahai thuji aphan si nelitum kam nangkren nangkok si ning aklong pen nangkren nangkok si nelitum chingvai lo. Si sar aphan ta apor chini tu tu laso achiklo ba kopi apor si nelitum aphan kedeng ponji ma. So bangsa nelitum tu. Tarik ba kwana. Lagi lo before pen hai, before pen lo president. Te mo nelitum lapu sar pen mo chiki chethan chibompo. Tame nelitum kedam, kedo kedam aphan ta non ke constituency. Ton dala, before si klem ko.